Minu nimi on Jaanus Pigelt ja tänases saates me uurime, mis tähendab inimeste jaoks armastus. Lähme otsime esimesed vastajad. Kas teil on aega vastata parjale küsimusele? Ehkki, miks kui mitte. Okei, alustame siis esimese küsimusega, et meie teemaks on täna, mis tähendab inimeste jaoks armastus. Ja esimeseks küsimuseks oleks siis, et mis on sinu arvates armastus? Noh, see on sõike hea seletamatu tunne ja täpselt ei saagi öelda nõnda. Et teiseks oleks siis, et milline on üks ideaalne mees, kelle sa armuda? Või sinu ideaal? Noh, ta võiks ikka rajalt musklis olla ja hooli täitsa hea mees. Ei, ma nõustun. Ma tõesti nõustun sellega. Ikka valget juustega. Okei. Jah, aitäh. Kuidas üldse leida armastust? Sügadest saab 5 euril on vähem 5 miinust pidust tavaliselt, ma ei tea. 16 plussi? Jah. See on 18 pluss, need suured naised. Ma nõustan ka. Et meil paar küsimust olid siis ka Facebookist fännidelt. Et esimene neist oleks, et kas armastus, vabandan väljendi pärast, ja seks käib tingimata kokku? No selles suhtes, et ema ma armastan, aga ema on päris tagant ja paneb, aga isa on teised olnud. Ma ütleks, et ei käi. Okei, et ja viimaseks oleks, et kas ilma armastuseta on võimalik üldse elada? No, mina veel elan. Okei, aitäh. Päega, aga uskal on kiinni. See läheb tegelikult ühe minu küsimusega kohtu. Mul on küsimus, et kas ilma armastuselt on võimalik elada, mis ei armastanud? No ma tunnen, et päris eluselt tuleb nii, et jah, ei ole. Okei. Mis üldse on siis sinu jaoks armastus? Armastus on see, kui sa lähed oma koera juurde ja sa tead, et ta on minu koer. Milline oleks üks ideaalne mees, kelle saamud oleks? Üks ideaalne mees oleks... Ta peab olema valge, ta peab olema mustlis ja ta peab olema... Ja mina oleks kõrval. Ma olen nõus... Jaa, ta ei tohi ja hoiab, kui ta väga valge. Ma olen... Sellega ma olen tõesti, et nõus ei saa täiesti. Me olen siin fänni küsimused ka. Kas armastus ja... Aha. Käib tingimata. No ma koeraga ma ei seksi, aga ma lehega ma seksisin. Nii et see on sõike sõltu. Ikka. Ja... Aha. Tähendab, et see on väga võinud. Oid kõik vastu.